Awle, a hmasa taka dingin hun sawt taka inthokin ei lo re ta a, in rengin ka channel-a ka lo lawm lut cheu. Tulai chu buoina hi a tam em em a, a san chu hmunphi dawk lai dam kan hang ni a, keini kan khuo Kangrengdawr hi hmunphi hi kan ching rawn tawl lei hin tulai chu a sik hun lai a ni a, video khawm ei hung siem hman naw a hi, YouTube tieng hai khawm en hman ding khawmin hun a um naw vang hlak a ni a. A lo viral tak Young Fella-in Hmar hla hlui a hung suk viral a, Mizo hla sak thiem tam tak khawmin an hung cover a lo ni ta a, A Hlawm Taluo ti hla kha, Young Fella concert dinga Haflong a fe lai ha a hung viral pui kha. Ama in a hung cover a, a thlun suokin. Chu chu ei lo hang react ding a ni a, ei thei tawkin hi kei khawm vawisun chu hun awl ka nei sung sung kang ti a, video ka hung siem a ni a. Tu el khawmin mi lo hlutsak pek ding cheuin ei hung inngen ni sien la, A Hlawm Taluo ti hla ei hung react ding a nih ti chu ei hung hril hmasa ni sien la. Awle, lo hei ngai ta nei te. Young Fella and Smiley. A tlawm taluo i lenna ding, kan run inkhawm a mawi zo naw. I lei inlang vang lei hrei le, vanduai runa leng thei ta. Ka ma ka sil ngam lul naw. Aw di, ka hmangai em lei chein, i lawmna ding a ni phawt chun, val dang mi pawmsan lem el rawh. A hla thu danga ei hang lut hmain, hi anga Mizoram rapper inlar em em el Young Fella hi Hmar hla a mi hung cover pek hi lawm a um a. Baka chun hun sawt tak Hmar hla chunga ṭhangthar laia hung inngai a, chunga inlar ver vur a hung ni ta naw a. Nisienlakhawm hieng anga a mi hung suklar pek hi Hmar hla hlui tak el lawm a um em em a. Chun, a pi nga inthoka Hmar ṭawng ṭawnga le Hmar ṭawng inchuk a ni naw a. Hieng anga thiem taka hung sak hi a ropui em em a. B. Lalsanglien, ei artist, Hmar artist hai laia ei sungvawr B. Lalsanglien khawmin a hung cover ta a. Chun a hla thu hi ei hei ngai chit chit a. A pasal a hla thu hi, a pa ka ti a. Val dang min pawmsan lem el rawh. Ei hmangaihaiin a mi lo phatsan. Maw, naw le, ngaizawng dam a mi lo neisan, ngaidam a mi lo hung hni nawk. Kha ang hai kha hnawl el ding a nih. Lawm a um a hi, thiem takin an hung sak a. Chun a video shooting vel dan hi a simple em em a. A hla le khawm an hme a. A hla hi chunga video a sin dang dang mawi tak taka hang suk chi ni naw a. A hla hi khawsawt um tieng a fe a. Simple kak el kha ang kha a ni lei. An hung thaw nal khawp el a nih. Tuhin ka hmai ngai leiin, sul angin mi lo zui la khawm, kan run insung i bel ching pha, sira mi hnawi tum awm si. Ka hma ka sil ngam lul naw. Aw di, ka hmangai em lei chein, i lawmna ding a ni phawt chun. A va mawi vawng vawng de aw. Val dang mi pawmsan lem el rawh. malsawm zara, run mawia kan leng ve naw chu. Khawvela ka lawmna ro hlu, nang ngei zawng suok lem ka che. Ka hma ka siel ngam naw. Aw di, ka hmangai em lei che hin, i lawmna ding a ni phawt chun, val dang mi pawmsan lem el rawh. Hla khawm chu a tawi taluo am a ni aw ti dingin a um a, an thiem vawng vawng khawp el a. Inpakin lawm an um a, hieng anga ei Hmar hla mawi takin an hung sak, an hung cover le an hung suklar hi lawm um le ropui tia. Hla le video tam tak react ding khawm a la um a, tlangval Elvis ei Hmar hla sak thiem hai khawm, hla thar hai khawm kha ei la hung react hman naw a, ei la hung thaw pei ding ni sien la, aw le kha po kha ei hung react thei ni sien la. Tu el khawma Young Fella channel-a khawm khan lo hang en seng dingin ei hung infiel a, next video ei hmu nawk theina dingin lo subscribe a, mi lo like pek hlak ding cheuin ei hung inngen a nih. Aw le, in rengin hun hmangin hoi le.